Woo! Hæ, kæri Facebook heimur, gaman að sjá þig aftur. Ég veit ekkert af hverju ég kveikt á allra myndaðir. En það bara betra. Ég vil afsaka vindin ef það vindur, það komið kvöld og þá byrjar oft að blása þarna og maður að setja þessi hettu og vera svona fín. En eins og ég segi, það veit ég ekkert af hverju ég kveikt á allra myndaðir. Ég ætlaði bara að láta ykkur vita að ég var á lífi og eitthvað. Láta ykkur vita að það væri sex. 6, 5 plus 1, 6 dagar Ég fer til Íslands í kjörstuna minnar, yey, hvað ég verið glaður Ó, hvað verið gaman Hlakka til Þótt að þessi voða fínt að vera einn í hlýjunni hérna Svo ég segi það, þetta klukkan sé hvað hún er Hún er nýju kvöld eða heyrið ekki mig fyrir vind Oh my god, þannig að fara að síka hérna mína Don't leave me En svo ég sjá þetta Það alltaf stemming hér, samfélag Svo þetta alltaf umfinn en að Sólalagi rosa flott og Þetta allt rosa flott, vel ég nú að segja Það eitthvað sem ég var nú að segja Ég inn út á gömlu kirkju Það sem ég og pabbi reyktum alltaf einu sinni Það bara gaman að því Fýtt staðar til að vera Fýtt staðar til að videoblogga Fólk að horfa á mig, aldrei ég sé eitthvað krimmi En ég var bara heima hérna, pabbi minn var bara íbúð hér, ég má alveg vera hér. Fólk ekki óvænt í að maður standi hérna út á palli hér. Ég má bara þess ég vill, ég má alveg standa hérna. Tjók. hérna, þetta, ég vorkennist undir fólkinu á fyrstu hæðinu. Sorry hvað titrar, ég kom að skjálf heldur. Þetta alltaf útsýni, já, ég vorkenn alltaf að stundum undir fólkinu á fyrstu hæði, þessi skemmtstaður. Boney-M Titrandi Boney-M Hann opnar alltaf bara á fáránlegasta tíma og opnar klukkan 4 á nóttinni og opinn til 8 Þegar klukkan 4 á nóttinni þá allt í henni bara byrjar öll fyrsta hæðinina að titra því að skemmtist að henni svona undir grafin Svo við sjáum hérna Henni stigagangurinn á 5. hæði hérna Við erum efstu hæði Og svo eru hérna 4 hæði fyrir neðan okkur og eins og þið sjáum kannski þannig þá þetta sem að byrjun, maður labbar hérna inn og labbar hérna hérna og svo stígi niður Þetta allt svona niður grafið þannig þetta bara basically undir hótelinu Þannig greiði fólki á fyrstu hæði sko Vakna við bassan sem byrjar Ekki að enda klukkan 4, nei, hann að byrja Alla virka daga og allar helgar Klukkan 4 nótt, kæru gestir En eins og ég segi, ég ætlaði bara, við ekki takkur ég kveikti þessu myndaði Ég ætlaði bara að hafa þetta voða stutt Ég verði að afsaka titringinn og vindinn og allt kjartaði Ég bara láta að vita að ég var á lífi Peace, við heyrum seinna Woo!